borong benang poritus te pormatini tipra mothao tongai tipra sarokno mothangai manja hanai je tini BJP wo thangile busuk po tipra sarni bagai kok sawi mano te bo stage basawi tipra sarni bagai busuk kok wi sai mano abo buskang somoyo lukurok na singjak lamsuko tikreng TV channel light ongnarno norok mia 25 tarik ni sarik sanjani jorao sini active member bubagrani active member tini tipra mothaya karai tini BJP bana romkha bini kokni onijai wanchuguna kenke bo ajaga bo belaike bising te kesa kereng nukjakha eba te bo nije nije tongai bo interest nangjakle karon bo ajaga tongai man sorman rok manani muchugjak sungtini nugui mano rajnoitik khaikangke kebo kebo MLA phano kebo kebo MDC phano sung kuno somoyo sung borom rwjakya ango karon rajnoitik ni bini style no abohai sungtini jotto neta no neta wngkha khaini sungtini jotto no borom manan muchungo কিন্তু borom mama bai tiprasa muthangjakya abo jotto neta no sawi mano tini sung sana thanga ke sung kokno no sana ni klayo tipra mothani bisingo bebak kesa kereng ngi tongmani bini bukhungni kokmani norok khanawi mankana tipra netani bisingo kwbangma sabjakya tongo abo hai kok no bo sana thangmani aboni bisingo tamo reason naidi chung tini wanchuguna kengke chung Tripurani je BJP hindi na government je BJP government hindi sung tini naimangkha notice ni bagai sung tini kunu naimani nukjakli eba Tripura sarok ni bagai kunu phano kaham kaisa khlaimani sung nugui manliya sung tini 20-21 mas hai wngwi thangkha Tripura sa accord tinta tripartite accord khai sung tini accord sainjilai marok sung nugui mankha kintu tabuk phano kaisa phano implementation khaijagyako eba sini bagai kaisa phano safety ni bagai borok khlai rimani nukjagyako sung tini wanchutangke Tripura government eba central government sini Tripura sani bagai moncho kawi sung tini kok thaisa phano Tripura sani bagai samani bo sung properly babe sung khanai manjako naki bo ajaga thangai bo busuk Tripura sarokni bagai eba Tripura sa muthangjaknani bagai bo busuk kok sawi mano abo lukurok sawi mannai tini Tripura motha yakarkha manai no bubagra no yakari thangkha tini akok bui jotono siring sorok salai tongmani nukjakha tini Tripura mothani bisingo tongoi Tripura sarokni bagai game thangui tongo hunai Tripura sa netarok hunai samani kokno sung tini kisa sukrobui salai nalainai sung tini Tripura mothani bisingo tongake chung BJP rokni kokno sejalayo eba BJP o tongkhangke chung Tripura mothani tini kokno sejalayo sung tini abo hai political lok kwbangma rajnoitik ni bisingtwi chung tini nugui tongo kintu tabuk abono busuk jora tui kubui hinui wanchugui sini borong manang politics te porma chung tini BJP ni bana romkha chung tini somoi phaikengke chung abono chung tini srai srai nugui mannai bo jodi no Tripura mothani bisingtwi Tripura sarokno muthangjakya hingke bo BJP ni khaimani bisingtwi hingke Tripura sarok busuk muthangjaknai abo bo kaisa chung wanchugui naithai klaio chung ek somoyo borong manang politics te pormano chung active member Tripura mothani nungmani kintu bini face face rogo chung kwbangma nugui tongo bono jephru bubagra no bui hamya sao asamoyo loge loge bo bini ulta jawab rio tini abo hai active member tongdotui no tini baikhe bo Tripura mothani yakarkha eba BJP o bana romui mankha abo bini bisingtwi no kwbangma norok sai mankana bo social media rogo kwbangma saka hingke phaidi tini jora tui o video no aske no mwthak laisinai।